Воркутаса ОМОН-ын зільысьяс нуӧдісны торъя велӧдчӧмъяс. Вежон чӧж росгвардеечьяс вынсьӧдісны кужӧмлунъяс. Лыйсисны пистолет, автомат да пулемётысь. Тренируйтчигӧн нӧшта казьтыштісны, кыдзи дзескӧдны преступникӧс. Штурмуйтысьяс аддзисны да кутісны лёк вӧчысьясӧс. Кывкӧртӧдъяс вӧчигӧн «Арктика» ОМОН-ӧн веськӧдлысь пасйис бордасьлун и став мог олӧмӧ пӧртӧм йылысь.